Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr, yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Ok arlawr, ngaq tersar kaqlar mya lor. Lafur sawq nar arlawr, lafur jir maqte laer bofdav laf nya mae de arlawr. Dawqcawq puq ma de, saqlaq ma de, dawqcawq puq ma arlawr. Ok, yawqha navluf dawqsar dov taef-a arlawr. Ngaq nar heu ngae heu jawr gaqlar mya de, guiqlanq ma de arlawr. Aqgar heu jawr lafkhoer jaqtan nyawq lar, mawrdo maqsar maqsar ghae nya arlawr. Aerkhawf ni aermawf-eu jeq-aq lawr, yawqha yawqha hawsav laer aer jeq pyeuf ma lawr. Aqnymr uqyaer kawv yaer nar car kawv tsov lar nyir nar tiq aer haeq nar khawf ni yawjeq caev lar laer yawmyaq jeq yaer mya lawr. Nar tiqpav nar khawf ni yuf ngae parlov lawr, nae bi baw laer teu teu jirdzaq mirnae mirnae paq. Ok, nar heu jawr nar beu zaqdeuq uq ir jir, zaqdeuq uq ir jir naeq-aer gar baenae keuvlar-eu jawr, tiqjawr nga siq-awr lawr, ACY caf-awr lawr. Teumirnae haeq gar baenae video ACY garkawv-anr tafler-awr nae aqdui video hmq hawler ma. Yirnov hawghaq nae of khof lar ma lawr. Saqlaq saqlaq ma, aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nganyaf nyiq-aq ACY dovdar nae bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq nga laer aernar, 17-eu bala วันที่ 17 nae 19 ki tiq nuikhof lafkhoer, yaerdawq kawq nymr-anr bae ACY yawbui yaqguq naeq-aer tafler-eu janr ma laer caqgaq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. ACY-euq uqdzan tiq nuikhof nar, Kali-euq lafkhoer yawfduq baw laer taqdov taq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqtsu saqlaq saqlaq ma deuq-anr tanqsar mawf-eu jeq nar arlawr laq, tiq nuikhof uqshawq yawnaf-aer 4 mawr nae 9 mawr keuvni zaqguq deuq sheuq-awr nae tsawrmyanr bidawv lar mawf mya arlawr. Aqjeq mirnae aernar, tiq nuikhof-aq yawqkhof yawqnav maqtser danqbae-eu kawrjeq le. Tiq nuikhof-aq 10 mawr bi lar nar, danqbae-eu mrjeq sarkawv danqbae davlef laer bawdzaq taq-iq arlawr laq. Teumirnae saqlaq saqlaq ma deuq-anr bae jir ni cafgaq-eu jeq jir pyeuf ma. Yawqha Kalizaq armur lafkhoer zaqguq 14 khof laftav paw-anr jawr ngeur nar, ghaq bif-awr nae ACY bawq-iq janr gar bi oe mawf mya arlawr laq. ACY bawq-aer bae oe nar, yalaeq hmq lef-eu jeq tiq, ค่าลงทะเบียน 130 baf, nyiq, ircuf irpuq yawqha dawr-eu, smr, arbui uqghmq, oe, sanrbyaq, yasaq paw-anr saeqjov dar dur, yasiq fa teu maqngaer ni yurle de. Ngaq, miqcoeq tiqkanr yalaeq hmq lef mae, lavjawf nya-awr nae ircuf lavaq nya gharduq, aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu maqngaer nya-eu jeq nar, yaghaq arlawr. Yawqha nargawr nar nmr nae jav dzaq nmr nar, mawq-awr nae bifnaeq-eu jav dzaq nmr nar teu maqngaer ni yurle de. Tiq nuikhof ACY-euq arpyar nar arlawr, zaqguq deuq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer geuf-ir laer bawqdzaq taq-iq arlawr laq. Aqjeq mirnae aernar, mrjeq sarkawv hawr nae ghawqmya jeq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer gharduq laer laeqhmq taq-iq te. Teunav maqtser nyir-eu ngeur nar, aqyawfmaf laftanq lafnar gar khanqlanr nya arlawr. Teumirnae arkhof teugar baenae arcuiv aryaer bi taqhuiq mawf mya. Yaqguq yaq yawqghaq navluf kurcawq ma. Nawq-eu 14 khof-anr nae laftav jawrluf nar, ACY bawq-aer bae oe-awq laer, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq narhaq le-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq yurgeuf lavkar beu. Miqyaer bosav. Ok arlawr, heu nar beu ACY garkawv tafler mya lawr. Aqyawfmaf nae cawqcov laf mya lawr. 14 khof-anr nae laftav paw, jeq majeq 14 khof nae laftav paw deuq maqkeuv, 14 khof maqbyan lar-euq zaq maqaer, tiqghaq navnav jawr nar lawr. Ngaq yaq khawf ni bi ir mawf nya laer laer aerkhawf ni 14 khof maqbyan lar siq laer nar beu, khoer beu uqshoe ngaeq garkawv ni ur mya lawr. Oekeuv nar khawf ni yawjeq majeq, yawqha yawqha khawf ni arcuiv maq hawsav nya lar maqngeur nar khawf ni hawsav nya lar-eu lawr khawf ni, heugar barjeq lawr ACY nae aqjox ngae paq nga, bifnaeq-eu maqngeur nar khawf ni, maeq-eu laer ghae-eu heudeuq nar beu, 14 khof nae laftav paw deuq laer heudeuq gharduq laer tsaqtsov taq-awr nae mr-eu jeq pyeuf mya lawr. Teumirnae irkanr zaq yawqha zaq jawr nar maqngeur nar khawf ni, วัยรุ่น yawqha-euq คริสตจักร baenae วัยรุ่น jawr nar khawf ni, hae de laer ir-awq laer barjeq lawr, ghaq bif-awr nae bi oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq khawf ni kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok, teumirnae oe nar khawf ni yawqha-anr, yawqha muiq laer lawr nar, yawqha-euq zaq ghaq bif-awr nae bi oe ngae tiqjawr aqdui khawf ni laqkhaq caw caer naeq-awr nae lawr, oekeuv-awr nae cawgeuf-eu jeq yur nae ghoflar nar dzaeq khoer dzaeq nuikhanr barshir lar dzaeq mya lawr, mya lor. Ok, teumirnae arlawq, teumirnae gar baenae ircaf ma. Iqnan nar dzeurlaf ngae nar, dawrteuv arjeq khoer 23 keuvni aqdui dzaw jir mya lawr. Nar iqnan nar aqjeq garkawv nae aqdui dzawlar nga laer nar, sanqbof aqjeq laer kur-a laer, sanqbof dawqdur laer kur-a laq, aqcawq tov lof ngaeq mae laq. Awq, sanqdur, arlawq, sanqdur-euq yawjeq majeq-eu dawq hawr nae, Miqyaer nuigaq-eu sanqbof aqdui heukawv-anr nae lawr, heu nyiq kawv-anr nae aqdui dzawgeuf lar ma. Teumirnae lawr, arlawq, ok, haeqgar baenae Aqda Miqyaer-euq nuigaq sanqbof haeqgar baenae yaerdawq khawqnymr nae aqda saqlaqlur nae guir taq-euq laer paqma tir nar nuima lafkhoer nae narhaq nar, Miqyaer nawq-eu ngaq-anr baenae dawq ngaeq naeqlaf nya. Arlawq, Miqyaer dawq gaq-eu laer aer-eu teu, aqjox ghae gar aer-a ler teu laer yawmyaq ghaq tov lof narhaq jawr-a. Aerkhawf ni paqma tir ya narhaq ngae tiqjawr maqngeur nar khawf ni, nawr yaerbof gui ngae maqaer, aqjeq janr ngae maqkhaq, paqma tir nuima lafkhoer nae narhaq nar Miqyaer nawq-anr dawq ngaeq naeqlaf mae laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawq. Haw ir ma. Mqnawr yagaq-eu laer ghae-eu dawq heudawq-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Aqdir tsaq-awr ngeur-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nuima pan-awr hageuf nar, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr nae dovle-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Miqyaer-aq, nawr nawq-euq tiqzir povluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer mae. Haeq heu-aq, Aqda Miqyaer nae nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae. Ngaq-euq zaq-or, nawr ngaq-anr maqsiq nya-eu law hawr-eu khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu ma. Nawq-euq garkawv yawqjeq navluf yawmuiq-aer siqnya ma. Nawr nuir-awr nae yuf ngae khawf siqnya-awr, nawr tur-awr nae can ngae khawf siqnya ma. Ngar nawq-euq daefzir daefjeq cankawv dawqtawvluf-anr siqnya ma. Ngar nawq-euq uqduq tsaerkanr khawf guitsaq tsovjir taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr bae ngae, ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni baenaeq-euq ma. Nawr kharluv kharlav-eu teu-aq, ngaq-euq lafkhoer luvlav mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-anr nae jeuqle ovle-euq ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr siqnya-eu heu-aq, nawr maqtsaevler-euq minav-aer, maqdaef le-euq minav-aer siqnya luf-eu ma. Ngar mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq ma. Nawr-aq, maqyaef maryaef-aer daefle-awr, maqyaef maryaef-aer daefluf-eu maqngeur-a. Ngar tsaqtsov-awr bidaef le-awr, tsaqtsov-awr bidaefluf-eu ma. Nawq-euq garkawv ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-awr, nawr aqmyan yadaef le-awr, aqgar yadaef le la, aqjox-aer yadaef la laer, ngaq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq ma. Ngar nawq-anr bae ngae, nawr-aq, zanqler paq-aer guvlar-awr yawzeu bawlar paq-aer nawq-anr baenaeq-euq ma. Nawr nawqma-euq uqma-anr jawr ngae nae, ngar nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeufnaeq-eu ma. Khoernar, nawr mirtsaq khoertav daefle-eu aryamq-anr nawq-anr bidaef le-euq ma. Ngaq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, ngaq-euq garkawv maqngeur-eu jeq-aer, maqtsaq-eu jeq-aer, aertaq-eu ngaeqtaq-euq javmae. Ngar-aq, nuima paercoer-eu Miqyaer pyeuf-eu maqngeur. Ngar-aq, gaq-eu jeq pyeuf-awr, gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar geufmawf-eu jeq aqjeq le laer aernar, ngaq-euq gaq-eu jeq, ngaq-euq zaq-euq khoertav tiqbyan ni shaevdav naeq mawf mir-a. Ngaq-euq gaq-eu jeq nawq-euq khoertav shaevdav naeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-euq Aqda Miqyaer pyeuf-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu zaqbaw aqda navmaqtser nawq-anr gaq-awr, nawq-anr yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a. Ngar-aq, muiqdui byan duidui-eu Aqda ma. Nawr nae za-eu yawmuiq yawqjeq navluf, ngaq-euq aqlaf-anr nae nawq-anr bifnaeq lef-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawq-anr bosav-awr nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeq-eu ghaq pyeuf-awr, nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr gaq-eu-aq, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae nawq-anr gaq-eu ma. Ngar nawq-eu gharduq sharnoeq-eu yawmuiq jeq-aq, iqmalavshav lawrdzer galuf-eu kharshuif myaq-eu lof-aer, nawq-eu gharduq nuinoeq yawmuiq teulof-aer myaqluf ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu lafkhoer cardawq carnaeq luf ma. Ngar nawq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu tiqjawr-iq maqnaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngaq-euq gharduq poeqdui dui-eu ngaq-euq zaq pyeuf ma. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq nuima-aq, nawq-euq daefzir lavzif-awr, nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf ma. Ngar nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu ghawqmya jeq nawq-anr panmaeq naeq mawf mir-a. Nawr ngaq-anr nuima dawqtawvluf sharpov nar-aq, nawr ngaq-anr povmawr nya taef-a. Nawr ngaq-euq lafkhoer laqkhaq caer nar-aq, nawr geufmawf-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq ma. Aqdir aernar-aq, yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-aq, ngaq nae nawq-anr bifnaeq-euq ma. Ngar-aq, nawr sharnoeq-awr nawr tanqshar nya-eu myav maqtser nawq-anr bifnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq, nawq-anr ghaq bif-eu huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Nawr nuima maqsar shaqzanq yamawr ngae, nawq-euq nuima bi sarlarni janrnaeq nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu ma. Nawr nuima nar-awr nuima cawv-awr ghawqshaq ghae ngae, ngar nawq-euq dawqpae jawrluf ma. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr bafpu-anr baf-awr nae can-eu lof-aer, ngar nawq-anr ngaq-euq nuima dawqpae nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Tiqnan keuvlar ngae, ngar nawq-euq myavnuiv-anr nae yoerdov lef-eu myavbir dawqtawvluf-anr sivdzae jir naeq ma. Khoeruqtaf, nawr mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef ngae, shaqzanq yadaq-eu yawqjeq navluf-anr ngar yurdzae jir naeq ma. Ngar-aq, nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer, ngar nawq-anr gaq ma. Yeqsur-euq lafkhoer ngar nawq-anr arnavni gaq-eu le laer panmaeq naeq-euq ma. Ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-aq, ngar aqjox-aer pyeuf nga laer nawr bisiq ni, nawr bi hawmawrni mirtsaq khoertav bidaef le-euq ma. Ngar ngaq-euq Zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq khoer-aq, ngar nawq-anr muir-eu maqngeur-eu, nawq-anr gaq-eu bisiq nya-eu laer bidaef le-euq ma. Ngar nawq-euq iqbax maqgui taq laer khawf bisiq ni gharduq bidaef le-euq ma. Ngaq-euq zaqyo Yeqsur yashir-euq khoer-aq, nawr hawr-eu ngar aqdui cawqcawq taf nyani gharduq aqyawf yakamr shir-euq mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr kamr shir-euq khoer-aq, ngar nawq-anr arnavni gaq-eu nga laer bisiq ni gharduq bidaef le-awr bi kamr shir le-euq ma. Ngar gaq-eu jeq ngar bif peuq-eu khoer-aq, nawr gaq-eu jeq ngar zanya ni bif-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawr ngaq nae bif-eu ngaq-euq lafsawq Yeqsur-anr hageuf nar, nawr ngaq-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, ngar nawq-anr gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq-iq maqpar gheu ghawq lar nya-a. Irkanr ghoflar-awq. Nawr ghoflar ngae, ngar yawbui buima bui-awr, laqkhaq tiq caer nawq-anr hageuf ma. Ngar aqmyanluf Aqda pyeuflaf-awr, maeqhu paw li-awr shaq-eu maqbaw ni, Aqda pyeuf-eu ghaq ma. Ngar nawq-anr narhaq mawf-eu tiqdawq jav ma. Nawr ngaq-euq zaq maqpyeuf mawf nya laq? Nawr ngaq-euq zaq pyeuf mawf mir-a laq? Ngar nawq-anr dawqluf ma. Ngar nawq-anr dawqluf ma. Gaq mir-a de. Nawq-euq Aqda Miqyaer ma. Dawqtawvluf-eu khoertav baoq huiq-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu ma. Dawq ghov ni. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arje laer kur-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir heu aqjox-aer gardanr tsoeq-awr nae aqjox-aer daefpoeq nya la laer, arpyar jav-awr daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae sanqdur-euq yawjeq majeq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Haeqnymr ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf mir-a. Yaerbof yaerdawq Pirlirpiv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 12-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Ngar zadzeur-euq ma laer aer-eu maqngeur. Nymq-mr ngar byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-euq lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq nyani laejae laejae-aer taeluf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaefza taq-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawgor-anr jav-eu lafsawq yurlar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Ngar lafsawq khoer-anr zani arpyar-anr hawtsov taq-awr dawrcoeni caevghae luf-eu ma. Khoermirnae, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar-eu yawqghaq navluf, nuima khoerlof-aer taqkar-eu. Nawmaf noeq-eu tiqjeq nav beugar nar, Miqyaer garkawv khoer nawmaf-anr panmaeq naeqlaf taef-a. Aqjox-aer law khawf, aqdui nuima tiqgar taf-awr, aqdui aqgeu tiv-anr zataq-euq ngeur nar, khoertiv-anr geurni mr ghae kar-eu. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq haeq laer jav. Sanqdur janr-euq tsawrhaq sanqdur deuq-anr kuruiq-awr nae, sanqdur deuq bi irdov-awr nae bi zmq ir-eu laer ghae ngae, sanqdur heudeuq-anr aernaeq nga, Nawmaf de, daefpoeq nyani bi zmq poeqni, haeq heu ngaq jeq yanoeq taq mae laer, sanqdur deuq-anr aernaeq-awr nae bidov ir-euq mae jeq. Aqjeq laer aernaeq-euq jeq la? Tiv, nawr gardanr bitsoeq ler le laer nar, nawr tiqghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu mae. Nyiq, nawq-anr zmq nyani narlar-eu lawkhawf yabi tsuif taf-eu mae. Smr, nawr boflaeq-eu ngeur nar, laeqbymr tawv-awr, yawbanq-anr sivbyov-awr boftaq-eu khoer boftaq-awq laer, sivbyov-eu jeq narkhan paw haeq gar jav nga. Oe, nawq-euq yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw anr-eu heu baqdanae poeq-eu mae. Ngaq, nawr-aq, bof-eu laer daefle-euq mirnae, arsaq saq ngae keuvni yabi yur-awr nae yabof-eu mae laer aernaeq-awr nae, sanqdur janr-eu ghaq sanqdur-anr khaer-awr nae bi irdov ghae-eu mae. Haeq heu-aq, sanqdur-euq garkawv mae de. Nymr povjawr-aq, sanqdur yawjeq majeq dawq-anr nae aqdui-euq daefzir aqjox-aer taf nga laer, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Sanqdur heu gardanr bitsoeq lerni tiqghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae. Teumirnae, nawq-eu ngaq-eu daefzir khawf, aqdui-euq daefzir bipoeq bilawq le laer nar, yawpoeq bibaw le laer nar, tiqghaq paq-eu daefzir-anr ya anaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni anr gar yamawr-awr, aqyawfnyaf sanqbof maqdzawr haw-eu mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr haw-eu tsawrhaq nga laer siqler-euq mae. Aqjeq mirnae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-euq daefzir poeq-eu daefzir pyeuflar-euq la laer aernar, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer jawr nae aqyawfnyaf-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur nae bi lavpoeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae bi zmq poeq-eu mae. Nawq-euq daefzir bi zmq poeq mawf mya laq? Zmq poeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr anaeq-awq. Aqcawq maqhaw nanr khawf, aqcawq maqzmq nanr khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavpoeq-awr lavmuiq-awr nae zmq mawf mae de. Sanqdur heu-aq, tiqghaq paq-euq aqlaf-anr maqanr nar maqpoeq-a. Nawq-eu daefzir khawf, Miqyaer-euq aqlaf-anr maqanr-eu siq khoerkeuvni maqpoeq-a. Nawr ngar aqdui kharjav-eu heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Aqdui kharjav-eu heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, teumae aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf-eu. Cawq aqyuif aqnyir-or, nawq-eu daefzir arpoeq bibaw mawf nar, nawq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Teumirnae, sanqdur-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu yawbae jeq-aq, aqdui-euq daefzir bi zmq poeq le laer nar, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq aqlaf-anr ya anaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-eu daefzir bi poeq le laer nar, sanqdur heu maqtsuif tav nar maqbof nya-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir bi zmq le laer nar, aqdui-euq daefzir yabi lavmuiq yabi lavpar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer lavmuiq lavpar naeqlaf la aernar, shaqzanq zmq-awr nae khawfni aqdui-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. 5 deuvzaq 3-anr nae 4 lafkhoer aertaq-euq, khoeruqtaf, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae or nya lar-eu mae laer siqnya ma. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae laer, yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni-aq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq luf mae. Yawshawr Saflar aqdui-anr naeq-aer jawr nae aqdui-anr sheuqghae naeqluf mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer mrcaw-awr, Yawshawr Saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae nar, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar nya-eu mae. Aerkhawf tiqpov navnav, aqdui Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, Yawshawr Saflar sheuqghae-eu maeqnan maqcan tae nar, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer shaq-awr zanq-eu jeq shaqzanq bi keuvle nya. Nar shaqzanq teu yawdoer laer taef maqngeur nga. Aqjeq-anr dur nga aernar, sanqdur-anr tsuif tav-eu micaer lof-aer dur-eu khoer, sanqdur-anr tsuif ngae, sanqdur heu gur nya lawnmr-aq, aqnar-ir laer gur taef-a. Aerkhawf, sanqdur maqgur nya-eu mirnae, tersar maqya gaq nae maqngeur lawnmr-aq, aqduimaf ghawqmya pov ardzaeq-aer gur nya nya. Dawqghof dov, sharnoeq-eu maqtsaq, ngaeq-eu maqtsaq, nuima taq-eu maqtsaq ghawqmya jeq pyeuf-ir nya. Aerlaw hawrkhawf aqyuif aqnyir-or, maeqhu paw nawq-anr shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr siqtav-eu laer, ngaq-euq daefzir-anr tsuiftav-eu laer bi keuvle-eu nga laer noeqmawr nya nar, nawr zmq nya-eu gardanr tsoeq-eu daefzir pyeuflar taef-a. Sanqdur heu hmq tsuiftav ngae, bi tsuiftav-euq mirnae bofnya-euq mae. Haeq ngar yaerbof dzawzaq deuq-anr yawqghaq navluf haeq heulof-aer bi aer nya le. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov-euq gar taevdov taq-eu tsaeqma micaer tiqkanr-iq maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar, sheuqghae nyalar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawq-euq ngaq-euq aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu miqdzaq puivlar-eu khoer, diqpuq khovlar-eu khoer, shaq-awr zanq-eu jeq khoer, yawdoer taef maqngeur law hawr nga. Aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq-eu, aqdui-euq daefzir-anr lavcav-eu gharduq bi keuvle law hawr nga Miqyaer. Teumirnae shaqzanq keuvle-eu baqdanae nawq-euq daefzir-anr taqbi lavcawv de, nawq-euq daefzir-anr bi lavcav-awq. Shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq khoer nae nawq-euq daefzir-anr taqbi lavmuir, nawq-euq daefzir-anr bi lavmuiq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqdur heu maqtsuif-eu gar, maqtsuif tav-eu gar maqbof nya-eu lof-aer durni, sanqdur heu-anr ya tsuif tav-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf or nya-eu gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflarni, tsaqtsaq ni shaqzanq yadaq nga. Sanqpaq Yeqsur aertaq mae, mirtsaq khoertav nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq, ngar mirtsaq heu-anr ghaqler ma laer aer mae. Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq daefzir-anr miqdzaq nae yabi puiv, diqpuq nae yabi khov law hawr khawfni, or-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr nawr tsuif tav naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavmuiq naeqlaf-awq. Ngaq-euq daefzir-anr lavcav naeqlaf-awq laer, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr taq coer-awq, Miqyaer-anr jan coer-awq. Sanqdur-euq yawjeq majeq dawq ngaq jeq jav gar nyiq jeq aerlaf ma de. Aqjeq-aq, tiq ghaq paq-eu aqlaf-anr ya anr-eu mae tif. Nyiq, yabi tsuif tav-eu mae. Smr, aqjeq-a aernar, sanqdur heu haeq heugar hawsher. Sanqdur heu bof-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, sivbyov-eu jeq jir anr-eu mae. Teumirnae sanqdur boflaeq ngae, boflaeq nar laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-awr nae parya bofpar-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf laeq-ir nya mir-a. Maqyaef maryaef-aer laeq-ir nya mir-a. Lavyaef lavyaef-aer par laeq-ir-euq law hawr khawf tiqjeq maqngeur-a. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae iqbax bipyaeq-awq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq, sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr mirnae, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Arnavni muiq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nya. Aqdui yawqghaq navluf laeq-ir mir-a de. Uqshoe aer-eu lof-aer, lavyaef lavyaef-aer nawr nmr-aq taqlaeq-ir lawq lawr-awr lawq. Aerkhawf maqyaef maryaef-aer laeq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ngae, yawqha-euq yawlaeq ngar laeq-ir-euq mir-a, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer aer ngae, Miqyaer-aq yawmuiq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aqyawf-anr aerdov naeq ngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar yawmuiq mae de. Yawlaeq teu-aq teu navnav-anr maqlaeq-a, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar, yawlaeq teu tiq laeq taef-aer maqngeur-eu, nyiq laeq aqjox laeq-ir nya la aernar, laeq-ir-euq laeqbymr maqtawv nar nyiq laeq laeq-ir nya aqyuif aqnyir-or. Laeq-ir-euq gar nae maqdzawgeuf nar, nyiq laeq laeq-ir-eu jeq pyeuf-a aqyuif aqnyir-or. Teumirnae yawqghaq navluf laeq-ir nya mae. Aqcawq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aertaq, yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu tsawrhaq yawqganr mae. Aerkhawf, aqcawq nae mrlaeq-eu gar haw-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu mae laer. Teumirnae laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu aer-eu-aq, yawqha laeq-ir-awr nae taef-aer dzawgeuf laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-euq gar haw-awr nae khawf dzawgeuf-awq de. Hae, heudawq ngar yaerbof dzawzaq-anr bi noeqtaq-awr nae maqhaw ni bi aer nya ma yawqjawr navluf. Aqyawfmaf-anr bi aer-eu dawq nawmaf-anr khawf bi aer nya mawf mir-a. Aqjox la laer aernar, narkhan nanrghof nymqma lafhir poeq mq jer. Yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq hawdov nya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-euq gar nae hawdov-awr dzawgeuf nya-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, tiqpov par aer ma, yawqha ya laeq-ir-eu laer taef-aer maqya ghae-a. Aqcawq laeq-ir-euq gar haw-awr nae dzawgeuf-awq. Aerkhawf, yawqha laeq-ir ngae tiqjawr, laeqbymr tawv-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer khawf iqbax pyaeq-awr, aqcawq khawf iqbax pyaeqnaeq laf taef-a de. Teumirnae sanqdur heu bof bof-ir ir ngae, bof maqyaef maryaef-aer bof laeq-eu nar, sivbyov jeq anr-eu mirnae, sivbyov jeq heu nae sivbyov lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq khawf laeq-ir nya mir-a. Laeq-ir-eu khoer laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw artiv gorlarni huiqlar manrlar-eu tsaq mae. Teumirnae haeq nymr pov sanqdur-euq yawjeq majeq dawq-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-eu ir ma. Aqjeq nga laer aernar, sanqdur-euq heu yawpoeq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Sanqdur heu yawpoeq aqjeq-a aernar, lafkhoer paw bof-eu sanq heu mae. Teulof-aer durni, aqdui-euq daefzir tsawrhaq-euq yawpoeq khawf, lafnyir paw yawpyur yawnav, yawgor yaw-awv, yawjae yawtsur maqngeur nga. Aqjeq la hawr nae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar jav la aernar, tsawrhaq-euq yawpoeq-aq, haeq khoerba nuima saflar yawmuiq yawshawr nae ir nga. Tsawrhaq-euq yawpoeq aqgar nae mawrlar laer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq arsiq-aq, heudeuq mae. Ghoer-awr gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Aqyuif aqnyir-or, aqdui aqkaqzaq aer mya lawr, tsawrhaq teu-aq nuima-anr nae ir-a laer. Teumirnae, tsawrhaq-euq yawpoeq aqgeu gar nae ir-eu nga laer aernar, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir nga. Tsawrhaq-euq nuima taqnya gar nae, tsawrhaq-euq nuima pan gar nae, tsawrhaq-euq nuima shawr gar nae. Teumirnae, aqdui yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu lof-aer durni, aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr khawf, yawkhav khav-aer ya lavsav nga. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar-anr aqjox-aer lavsav nya la aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer-euq dawq nae nuima bi tsiqshawr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq arsiq deuq yabi siqle-eu nga. Lafkhoer nae, lafkhoer-euq yawmuiq khoer lafnyir yabi yoerdov le nga. Lafkhoer-euq yawmuiq lafnyir yoerdov le-eu, tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq, tiqghaq tirghaq daeftaf jawrtaf-eu khoer laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, tiqghaq tirghaq or-awr, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiqghaq tirghaq or-awr ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur, tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq janrnaeq-eu, sarjax zif-awr, nuima nanqyuni nuinanq nuiyu taq-eu, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, heuzir taef-aer poeq-eu maqngeur-eu, aqkar karzir keuvni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq za mae laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Ngaq-anr heudawq aernaeq mawfnya. Heudawq ghaenya nar maqhaw ni bi aer nya mawfnya. Zawr muiq-eu dawq tiqdawq mae. Aqjox laer bi aer nya mawf le laer aernar, yawqha jav-eu jeq, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, Miqyaer-anr taf-eu jeq, li-eu maqbaw ni muiq-awr zif-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Arcuiv aqkaq dawq gar nae narhaq-eu yawshaq paq arlawq, maqawq nya arlawq. Ngar tiqpov par aer ma de. Yawqha jav-eu jeq, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq Miqyaer-anr bif-awr, li-eu maqbaw ni zif-eu jeq, Miqyaer-anr taf-eu jeq par geuf-eu tsawrhaq maqlaf-a. Yawjeq majeq aer ma. Aqjeq aer nya nga laer aernar, li-eu maqbaw ni maqnyaef taeqtaq nya-eu jeq aqdui mawrdo hae. Aqdui li-eu baw-a. 100 khof aer-awq. 100 khof nar-aq, aer ma, aqdui-euq mawrdo heu zaqguq biguq ni, nuinoeq biganr ni maqpar nyaef taeqtaq nya. Aerkhawf, mawrdo ghaq anr zaqsiq tsawrganr yawganr ganr-aer noeq ganr nya ngae nae, Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer-anr taf-eu jeq, Miqyaer-euq lafsawq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq par geuf-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir-anr. Teumirnae, nawq-eu daefzir aqjox-aer daefpoeq nya la aernar, nawq-eu nuima saflar Miqyaer-anr lawrnaeq-awr nae, Miqyaer nae bizmq ngae tiqjawr, nawq-eu lafsawq, nawq-eu guiqlanq heu-aq, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir gharduq lafsawq guiqlanq pov uiq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymr pov-aq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Sanqdur nae dzawgeuf-eu, sanqdur heu aqjox-aer poeq la laer aernar, sanqdur heu aqjeq ghae-eu janr dovlaf-euq la aernar, bof-eu gharduq janr dovlaf-euq mae. Teulof durni, aqdui tsawrhaqzaq khawf aqdui-euq daefzir, ngar mirtsaq khoertav aqjeq bimr-eu laer Miqyaer nae bidaef le naeqlaf-eu nga laer yapov duq-eu mae. Ngaq-euq daefzir heu aqjeq-eu gharduq gardanr tsoeqler ni yadaef nga laer yapov mawr-eu mae. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 21 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeqpaq baqdanae maqya shafdawr-ir-aer, dzeurlaf ngae aqmyanluf nuima khaqduq ni anr-eu lof-aer, nymq mr khawf anr anr-aer, daef khawf shir khawf, ngaq-euq daefzir-anr nae Kali-anr yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Aqyuif aqnyir-awr, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq yadaef-eu la laer povduq taq-awr nae daefluf ma laq? Ngar zaqbawq-anr heulof-aer taef aernaeq le. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer shirmanr tsanrpaq-aer ghae jeq maqpov mawr-euq nar, daefmanr maqtsanr-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu daefmanr tsanrni aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer yapov duq-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar Yeqsur-euq gharduq shirpeuq ma. Ngar guiqlanq dawqmaeq ngae yadaq-awr yashir nar shirpeuq ma laer povduq-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir khoer-aq guiqlanq pyeufnya gar nae-aq, baoq anr gar nae-aq, teumirnae nawr ngar yawdaef daef-eu heu daefpoeq le laer nar, daefmanr tsanr tsanr-aer daefle laer nar, shirmanr tsanr-eu jeq yapov mawr nga. Aqjeq-eu gharduq daef-eu le, aqjeq-eu gharduq shirpeuq le laer sanqdur heu hmq-aq, ngar sanqbof bof-eu gharduq daefle-eu ma laer aqyawf aernya lawnmr-aq, khoerlof-aer aqdui-anr aernaeq laf taef-a. Nar nawr lawr nae aqjeq-eu gharduq daefle. Aqyuif aqnyir-awr, ngaq-euq daefzir aqjeq gharduq daefle laer tiqghaq paq ngaq-anr narhaq lar ngae heulof aerkhof naeq ma. Ngar aqjeq ghae-eu gharduq daefluf le laer aernar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaqdoeni gharduq ngar yawdaef daefluf-eu ma. Nawr lawr nae, nawr aqjeq gharduq daef-eu le laer povduq-awr nae daefluf ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq shirmanr tsanr nga, aqjeq gharduq shirpeuq le laer povduq-awr nae yawdaef daefluf ma laq? Nawr aqjeq-eu gharduq yadaef nga laer povduq-awr nae daef nar, uqcif paw yufler ngae khawf, nyiqshawq paw turlar ngae-aq, ngar heujeq mr-eu laer turlar ma. Uqshawq paw turlar ngae khawf, ngar heujeq mr-ir ma laer nuitsaev jav-awr nae, nuima zifdan ni, nuima khaqduq ni daefnya-eu mae. Hae aqyuif aqnyir-or, ngar dawq heudawq nae ghaq bif mawf nya. Zawr muiq-eu dawq, aqgeu dawq nga aernar, daefzir dawqtawvluf jircuq ni Miqyaer-anr lawrnaeq anaeq jir peuq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, Miqyaer arnavni zmq nya nga laer yamawrni mirtsaqzaq dawq-awr hawluf-eu mae. Nawr, nawq-eu daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq peuq ma laq? Nawr, nawq-eu daefzir jircuq ni dawqtawvluf Miqyaer nae, Miqyaer-anr anaeq peuq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya-eu-aq, Miqyaer nawq-eu gharduq mrnaeq-eu khoer-aq, yawdui maqbaw ni mrnaeq laf nya-eu mae. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr aqkaqzaq dawqluf-awr, mirtsaqzaq dawqluf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawr povduq ma laq? Nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq yadaef-eu nga laer. Teumirnae sanqdur-anr dzawgeuf-eu heu ngaq jeq yawluiv luiv-aer tiqpov ya aer nar, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq tiq ghaq paq-eu aqlaf-euq lafkhoer ya anr-eu lof-aer, nawq-eu ngaq-eu aqdui-euq daefzir heu khawf daefpoeq le laer nar, daefluf-eu baoq huiq-eu, huiq-awr muiq-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer ya anaeq nga. Nyiq, sanqdur heu gardanr bi tsoeqler ni gharduq, bofnya ni gharduq, ya tsuif taf-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir jir yabi laeqhmq nga. Sanqbof dzaw-eu maqaer, yaerbof dzaw-eu maqaer, yaerdawq-anr narhaq-awr nae mrcaw-eu maqaer, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan cantae-eu maqaer, maqngeur nar, shaqzanq keuvle-awr nae aqdui-euq daefzir laeqhmq lavmuiq lavpar-eu laer Miqyaer zmq gar aqdui yawmuiq-aer ya hageuf nya nga. Smr, sanqdur heu gardanr bi tsoeq le laer nar, bof ngae bof laeq-eu teu, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae sivbyov-eu jeq anr-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer laeq-ir ngae, maqyaef maryaef laeq-ir ngae, nuinanq nuiyu anr-awr nae laeqbymr yatawv nya nga. Laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr nae maeqhu paw le nar, laeq-ir-euq khoer teunav nav-aer maqlaeq-a. Teumirnae laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awq. Oeq jeq tiqjeq, sanqdur heu gardanr tsoeqler ni gharduq, nuima huiq-aq, lafnyir paw yawshuir yawnyoer heu maqngeur-a. Lafkhoer paw heu mae. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf yawpoeq-aq, yawgor yaw-awr-anr nae maqir-a. Yawba yawnav-anr nae maqir nga. Yawtsur yawdzae-anr nae maqir nga. Zaqmiq zaqyo-anr nae maqir nga. Aqjeq-anr nae ir nga aernar, nuima saflar-anr nae, nawq-euq nuima-anr nae, nawq-euq saflar-anr nae, yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq bisiq le-awq. Ghoer-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, or nya-awr ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-awr nuinanq nuiyu taq-awr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu teu mae. Tsawrhaq-euq yawpoeq mawrlar-eu ngaq jeq tiqjeq, sanqdur heu aqjeq-eu gharduq baenaeq laf-a laer aernar, bof-eu gharduq baenaeq laf mae laer aernya-eu lof-aer durni, nawr ngar khawf, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aqjeq-eu gharduq daefluf-eu le laer siqnya-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq mr-awq laer khaernaeq laf-eu lof-aer, kurnaeq laf-eu lof-aer, ngar daef-awr nae mr ma laer yawmuiq paq-aer siqduq-awr nae mr nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq khoerdeuq-anr zanya ni aqdui garma-anr leluf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf sanqdur-anr nae dzawgeuf-awr nae aqdui-euq daefzir khawf daefpoeq kar-eu. Hae aryamq heumyanni yur-awr nae yaja sawrlaf-eu gardanr tsoeq taef-a laer noeqtmq ma. Yawqghaq navluf narhaq geuf-awr nae Miqyaer nae bizmq-awr aqdui-euq daefzir daefpoeq kar-eu laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar